La démocratie signifie que des gens peuvent entrer en politique, représenter leurs idées et les expliquer, et que les citoyens peuvent décider quelles idées et quelles propositions leur conviennent le mieux. L'expression de cette décision est l'acte du vote. Celui-ci a souvent changé de forme au cours de l'histoire. Nackt vum Wort huet sech entwickelt zënter dem 19. Jahrhundert. Am 19. Jahrhundert gouft kein Geheimwahl. Dat heescht du huet den Bulletin vun du Matbrucht, den op der Hand ausgefëllt war. Hich den ausgewehrt huet, fir allem wann net vill Wieler do waren, de kont relativ einfach novollzeien wéi Wieler gewielt hat. Die Entwicklung, die können schon virum allgemeine Wahlrecht zu Lützburg 1879 wird geheim Wahlrecht angefordert gëtt, mat den Wahlkabinen, wo en kann se Bulletin ausfüllen, den ab dem Moment doch am Wahlbüro selber kriegt, also nëmi vun der mat bringt, an den auch dem Moment genormt das, an den dann noch selber an Wahluhren lädt. Das Garantie vun engem freien an geheimen Wahlprozedere wat eigentlich auch zu Lützburg 1879 eng grosse Revolution durchstellt. La façon dont l'urne est fabriquée est très importante. Elle doit garantir au mieux qu'aucune manipulation ne soit possible dans le bureau de vote. Wahlurnen aus der Gemeng Wahl aus dem 19. Jahrhundert, dat das effektiv se gesagt so aus, wéi mir eng Wahlur noch haut kennen hi Schlitz, wo se en Ziertel drammecht. Die ha huet Spezielles, die huet zwee Schlüsseln. Deshalb seit man haut nëmi kennen, haut sinn Turnen versiegelt während dem Wahlprozess, fir dat se net kann Bulletin raushullen oder Bulletin drammachen, fir d Wahlresultat zu verfälschen. Am 19. Jahrhundert ass dat zu Lützeburg mat zwee Schlüssel gemerk gin, die zwee verschiedene Leute aus dem Wahlbüro dann hatten, fir eben zu kontrollieren, dass die Urn net kommt bourréiert gin. Bourrage d'urne ass eng Méiglechkeet fir Wahlen zu verfälschen. An dofems ass den Obje vun der Wahlurn wat extrem viel an den Gesetzer beschriwe gëtt, wo Garantie muss gin, wéi dat ausgesinn huet, fir eben die Froden zu verhënneren. Hautesdags hummer éichter Urnen, die durchsichtig sinn als Plexiglas, eben genau wéms aus dem nämmechte Grund fir ze kontrollieren, dats du net Schmu gedriwe gëtt. Quand le vote est terminé, on sait qui dispose de suffisamment de voix pour entrer à la Chambre. La question de savoir si cela a toujours été appliqué tel quel est une autre histoire. Teier seg Foto, Di ass 1934 gemerk gin, wo den éichten kommunistischen Deputéierten an d' Chamber gewählt gin ass. Dat wär den Zenon Berner. An die Foto ass ganz rar, well de Zenon Berner ganz genau een Dach an der Chamber war. Die aner Deputéiert hunn nemch Fond, also eng Majoritéit vun Deputéier Fond, hier wären net gut an der Chamber. D Kommunisten wären nämlich eng Revolutionärpartei. Hier kennt also kein Eed op d Grand Duchesse ofleen, weil fir net fir d Monarchie wie, an se hunn also seng Wahl net validéiert. So ass den Zenon Berner dann den der Trupp aus der Chamber ausgeschloss gin. Dat ass een Prozedere, die relativ undemokratisch ass erweist, dats et och zu Lützeburg awer Tendenze gisinn fir Wahlresultater net unbedingt immer eend zu eend zu erkennen. Reizt sich natürlich an die Angst vom Kommunismus, die an den 30er Jahren in ganz Europa ginn ass, méi et weist hält as wo de Spichel fir wéi mir zu Lützeburg selber mat der Demokratie parlamentär hanst du umgang.